Прекрасно. Мама се моли Бог. Немој да причаш ом. Ево ти мала и тац. Чек, чек, чек. Дай, бој. Ни мала и тац. Тако на ќе екипа. И? Франциска. Што ради? Гледај. Ај. Ивана, дојди вам. Ja snimio onaj kipić. Fino, gledaj to. Daj, tati, ne znam što. Nego uspjeva.